Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gue? Nggak tahu lagi ada hajat. Ih, pelan amat. Ya gitu juga bego. Bang, nih kalau kata juragan gue, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing saudara banggain. Bang, masuk ke tempat juragan gue bilang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayam Bang Alif sama orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Alif bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Loh, siapa juragan lo? Bang Alif. Alif siapa? Alif Lamim. Oh, belum bener sih kok. Alif siapa? Alif Pujianto. Nggak diganti nama orang aja lu tolong. Kenapa? Lu jadi ganti nama orang aja. Karena lu kagak tahu. Ngaji lu. Oh, antara Bang Alif. Jelas. Bang, kenapa? Nih, kalau kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang. Terus? Ayo jauh-jauh ke rawa buaya, itu jauh ke rawa kemiri. Jadi, nih orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Alif datang kemari. Begitu. Iya jelas. Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Alif, ame orang tua beserta rombongan udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Alif hanya Babe ini jauh-jauh daripada tujuan. Iya. Tujuan apa yang kau pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Alif berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Rahmah, kakek bakal nanti Bang Alif datang kemari. Duh, Bang Alif lantaran Po Rahmah. Po Rahmah siapa? Lu Rahmah, Rahmah siapa? Rahmahnya siapa Bang? Bini gua Rahmah, tolong. Lu jelas. Siti Rahmah. Siti Rahmah. Jelas. Babanya siapa? Rahmayana. Lu nanya mu takut tunjuk. Lu mau Bang Alif salah orang? Lu nanya-nanya mu. Ya, yang jelas siapa babanya? Sama bapaknya Bang. Bapak Nur Ali. Nah, gitu. Ini salah orang lu. Terus, oh lantaran anak Baba Ali. Iya. Bang, kenapa? Nih, lu bilangin Abang Alif. Kakak salah Bang Alif beli lemari. Terus, tapi rusak kuncinya. Jadi, kakak salah Bang Alif datang kemari. Tapi saya, nah, anak Baba Ali tidak ada yang punya. Oh, begitu. Oh, ya. Oh, waya dong. Waya. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru, ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya porah mau udah ada punya, kalau Bang Alif demen sampai mau ngalangin. Oh, Bang Alif ngotot. Mentok di sini cintanya. Di kampung dia nggak ada perawan. Kalau bilang cintanya mentok di sini. Oh, di kampung sini. Iya. Kampung apaan? Kampung Palmera. Nggak tahu. Kincir. Kincir. Mau nyanyi lu. Pulang. Oh, gak pulang begitu aja. Oh, lu ngotot. Bekeras. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, terus hati-hati jalan licin. Nih, daripada satu permainan, lu pilih mati yang batalin. Kagak bakal gue batalin. Ngotot sih lu. Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Bang Alif bilangnya lu tolong. Terus, lu ngomong nolongin. Ngarepin bayaran lu. Sama saudara lu minta bayaran. Jangan ngomong-ngomong, goblok. Gue kalau dibayar, kenapa? Gue sumbangin, tolol. Oh, buat yatim. Anak gini gue. Sebutin biar bisa duduk di pelaminan. Bang Alif pengen di pelaminan. Jelas. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Hujan duduk datengin musiman. Biar datang bulan Asyura. Nih, kalau Bang Alif pengen di dalam, lu juragan gue bu jawara. Aneh. Maju anakku. Nah, bisa lu. Udah jatuh. Udah cukup. Banyak dikit bayaran sama. Capek pegang. Pulang takut ada yang gitu. Ya. Punya tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Mana? Lu kasih tahu jangan bikin malu gue. Allah. Iya. Wis. Kenapa? Pak ya. Gimana lagi jago-jagoannya? Ayo, ayo lu. Ini mainan mobil nih. Mobil. Meninggal tolol. Dia nggak banget lu. Sakit. Paling dari sini bonyok gue. Lu. Kenapa? Lu main gampar-gampar gua aja. Lah emang kenapa? Gua babal lu, PA. Jangan ngomong-ngomong main palang pintu. Bisa mencari duit ngomong-ngomong. Pinggir. Moga, kalau bilang nama juragan baik juragan balik. Nyari balik ntar malam balik. Terus? Kasih masuk rombongan gua. Kagak bisa. Jangan masuk ke dalam. Iya. Lu kudu rubuhin gulu gue di mari. Oh, lu jagoan. Jelas. Minggir. Gogah. Lu galak banget lu. Kalau mau galak kayak bayar. Ini di luar dari skenario nih kok. Kenapa? Kenceng banget. Lu balik gua di rumah lu. Sengaja gua balik. Lu jangan ngoceh sama orang tua. Kenapa? Lu kencing siapa yang jebokin? Pak, udah dong sakit ya Allah. Kedengaran. Ya beneran. Lu kasih masuk juragan gua. Gak bisa begitu aja. Oh, jadi juragannya baru masuk? Iya. Bangkunya gua tebang. Gua pindah ke hambal. Pambalnya gua golong. Gua pindah ke ubin. Ubin gua pampat. Gua lapar kenapa lu? Gua pindah kamar. Gua ngikut. Lu ngapain? Ya, gua ngikut aja mau ngapain? Lu mau di mana lagi? Sekarang gua tanya sama lu. Kenapa? Lu sekolah? Ya jelas sekolah. Tamat dong. Tamat. Cuma gua lulusan SD. Oh, SD. SD bangga lu. Biar yang penting gua lulus. Sekolah kan lu? Sekolah. Tamat. Tamat. Nggak pakai kekerasan nyari. Ya terus? Kita main kepinteran. Oh, dia lu ngajak gue kepinteran? Iya. Ya, percuma kemarin gue menang lomba bahasa Inggris dari 49 peserta. Oh, lu juara 1. Iya, 48-nya nggak masuk. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Ada kebo 10. Ya. Lompat 1. Ya terus? Tinggal berapa? Ada kebo berapa? 10. 10. Iya. Loncat? 1. Ya, anak kecil juga tahu. Sisa 9 lah. Wah, lu nggak sekolah berarti. Kakak sekolah gimana? Kebo 10. Iya. Loncat 1. Hah? Sisa 9. Ya, sekolah lu pohon bambu berarti. Dari mana salahnya sih? Kebo 10, Iya. lompat 1. Terus? Tinggal berapa? Sisa 9. 11. Lah kok 11? Yang lompat kan dia. Oh. Oh, jadi lu bicara kebo? Iya. Bicara binatang? Iya. Gua tanya sama lu. Hah? Ada kebo 5. Ya. Gua seret 1. Sisa Hah? berapa itu kebo? Kamu nanya aku. Aku nanya iya. Ada kebo. Jelas? Berapa tadi? 5. 5. Gua seret 1. Sisa berapa itu kebo? 4. Bego. Kamu ada bego. Gua seret 1. Sisa berapa? 4. Ya sisa 5 lah. Dari mana jalannya? Kan gua seret dia bukan kebo. Dia lagi. Gimana? Gimana jadi? Jangan pakai lame-lame. Ya, terus maksudnya? Duit jigo pasang dadu pukul tong-tong kayu cerme. Ya. Ini hari 2 jago mau dadu kita tonton rame-rame. Pes. Kenapa sih? Lu kata gua tebel monyet. Ayo lu pukul, gua pukul. Gue, yes, Bes. Ayo. Aduh, sakit. Gue. Ayo. Ini beneran loh. Jadi bayar pakai ini beneran. Oh, jadi bicara beneran. Gas, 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 set, ini. Jorok. Nafsuan. Sini. Apaan sih? Aku kan sayang padamu, nak. Wajar papa kayak begini sama kamu, nak. Ya lu sayang apaan kagak? Tapi jadi orang tua nggak pernah bener. Ayo terusin. Ya gimana jadi? Ayo. Ya, Yes. Nih. Ayo. ya. Nah, ayo. Mau kemana nih? Ayo. Ayo gua tutup dulu, ayo. Tarik. Tarik dulu. Oh. Biarin, biarin. Biarin. Ayo. Bau. Ayo terusin. Jadi, Ber. Nih. Ayo. Ber. ayo. Nih. Tes. Pelan-pelan. Aduh, apa sih? Kenapa? Ayo lagi. Jadi, Apa bang? Mau nyawer? Mau nyawer. Udah mau nukarin. saya pukul. Ayo. Nih. Nah, Wes. nih. Ayo. Di, mama, Pak, mama. Oh marah. Apa nih? Marah. Satu lagi. Marah. Apa lagi? Tadi perjanjiannya nggak begitu. Ini bayaran kagak seberapa nolongin. Sakit pantat gue ini. Ayo mana lagi? Masih ada gue. Duit. Ambil. Pada belagu banget lu. Gocap gua ambil lu. Bang Omat, jangan potong bayaran. Lu gimana nyari? Ya gimana? Di pantai udah banyak, baik juragan udah balik. Ya kagak bakal nantinya balik. Jakarta tempatnya macet. Iya. Ban kosong di daerah Kerincing. Terus? Gue liatin muka juragan lu pucat, pasti lagi nahan kencing. Iya. Sembarang lu. Ya, terus? Iya emang bener apa kata lu lan kosong di daerah Kerincing. Ya. Kagak besi di danau dalam. Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing. Ya, terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Kenapa apaan, Ji? Main ih. Ya, gimana lu? Lu gimana? Lu mau gimana? Gimana jadi? Kita main tebak-tebakan aja nyari. Lu minta tebak-tebakan apa lagi, Ji? Ya, lu tadi bicara kebohongan sama bapak lu. Iya. Ya, gue punya tebak-tebakan nih sama lu. Apaan? Emang kurban nih? Apaan? Cara jinakin kebo yang lagi marah gimana? Apaan? Balik, Pe. Giliran aja. Tan. Menyanyi pakai lama-lama. Ya. Emang orang hitam tempel koyok, hah? Berantem yuk. Yang lempar, Bang. Dia mau loncat ke sono tadi. Lu main banget sama gua lu. Biarin. Gua lagi bengong lu. Marah-marah. Ayo pukul, lu pukul gratis. Itu jatuh itu apa? Nah, kasih masuk, Bang. Udah pada kalah. Hah? Kasih masuk. Kasih masuk. Iya. Ambil nih. Lu bau banget. Pulang. Ambil duit. Hah? Udah ambil lu. Susahan deh hidupnya. Lu tahu bener lu. Ya, anak lu kemarin ngecek kucing. Ambil. Pegang. Buat beli safe game. Bawa lu Pak Mali lu. Terus semuanya bagaimana ini hari? Bang Alif mau ngapain? Jangan pakai lama-lama, panas. Kenapa? Pelan-pelan bego. Oh, Ada yang meninggal. Pulang. otak pulang begitu aja. Otot. Keras. Hei, Bang Alif pengen ngapain di dalam? Pengen duduk nikah. Pengen hidup nikah? Iya. Lu jangan main ngata-ngatain orang nikah aja lu. Terus, Jangan sembarangan. Gua tanya sama lu. Lu tahu apa artinya nikah? Bang Alif orang kuliahan jelas tahu artinya nikah. Kuliah di mana Bang Alif? Di UGM kan, Bang? Universitas Gajah Mada. Gendong monyet. Pakai nanya. Oh, lu udah bener-bener. Lu tahu apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata N I K H. Ah, benar. Gua tanyain satu-satu. Kenapa? Dari huruf N, apa artinya N? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Pintar tumben lu. I, Ikatan suami istri. K, Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tumben pintar lu. Nah, A, antara doa dan air mata selalu tercurah. Nah, terakhir nih, pas lu kagak tahu. H, kan nanya mulu. Udah jangan lama-lama. Apaan? Panas. Panas, panas dari mana adem? Dikincir baru tahu nih matahari ada 3. Mana matahari? Lato-lato bego. Terus maunya bagaimana ini hari? Lah, gue Kenapa? lu kagak tahu. Apaan? Kalau sarung udah di pinggang, Parah. nggak muat, tolong. Lu muat. Pulang. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, Ya. penghulu udah mau datang. Ya, kasihan. Pelite sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bangun ini. Nah. Hai. Oh iya. Tenang, udah minum rumput Fatimah. Siapa yang mukul? Lu. Jadi. Hep. Pukul goblok habis motor udah. Mana? Tenang bang, bayaran gue tambahin. Udah cakep lu kalau begini bijinya gede bang. Jangan begitu dong. Tolong, jangan diomongin. Hai. Proses. Mentang-mentang kawin saudara lu. Emang mesti begitu, mesti galak. Oh gitu. Lanjut, Bang Alif, lanjut. Hah? Diem aja. Lanjut jangan. Amplopnya tambahin. Enak banget. Lu lihat tuh lagi roba-roba kantong. Oh, Bang Alif mau nyawer. Mau nyawer Bang Alif. Bijinya ketekuk. Obrolan kecil. Mas. Bang, bang, bang. Ayo buat ibu-ibu berapa potongan? Lu ngomong apa? Boleh aja tuh. Masukin. Ayo takut banget. Bukan masalah apa, kemarin lu potong kambing goblok. Tolong. Kayak bini gue manggil abang. Kayak bini gue yang. Oh iya, ntar tarik bu. Hah? Right. Oh, Akbar. Kan warisan. Gimana bang? Apa? Syarat pertama udah saya turutin, apa masih ada syarat-syarat lain? Hei, lu nggak gampang tidak dapetin perawan anak juragan gue. Hei, kita tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama ada penuhin, tapi masih di syarat kedua. Mungkin bang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, tidak bakal ngapain. Bang Alif cuma jaga berantem, tapi kudu lagi. Terus nggak usah lah. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'a li hurmati hada fil majlisi uhdatun وقبل بترحم وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana bang soal silat udah ya tunjukin, sekiranya ngaji sike juga udah bang dengar, apa sekiranya bang Alif udah bisa duduk di pelaminan. Bang cukup kalau kata juragan gua sama keluarga besar soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih juragan cuma pesen, mangga buka sebarang mangga, gua kini talak alafin. Bangga buat tempat bangga, calon menantunya bang Alif yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan awas rombongan. Ayo.